Ves? No, Nós somos moi de Danos mina. tempo e un casco. Ollo que Boa eu noite. viña pensando, Nando, que eu xunto cos mariñeiros é a profesión que máis admiro. Los mineros y los mariñeiros. Marineros. Sí, a mí os marineros. Gente brava y valiente. Sí, ¿eh? a mí paréceme Sin duda. superhéroe. Y eles igual, eh? A mí os mineros paréceme superhéroes. Pues sí, la verdad que sí. Yo creo E que as súas familias, si queres máis aínda, ¿no? Porque son un orgullo para su tierra, sí, lo para é, sí. Asturias. Y son, Los mineros. exactamente, sois un Y los orgullo, marineros. Un orgullo para vuestra tierra. Grande, grande Asturias. Y los mineros asturianos, maravillosos, Sí. maravillosos. Bueno, Nando, fixeches unha canción a túa terra unha vez, bueno, e a un dos produtos donde está posiblemente a alma dos asturianos e das asturianas, que é a sidra. E ese restallar, non, da sidra. Que canción tan redonda che saíu. E eu creo que a colaboración deles xa é a guinda. Bueno, la verdad que se me ocurrió hacer esa letra, ¿no? Viendo un poco la ceremonia de echar la sidra en el vaso, el sonido que produce, ese restallar que produce, pues me originó esa letra que evoca muchos lugares de Asturias. Y Preciosa canción. Sí, la verdad Vámola que a escoitar. sí. Imos alá. Oye, que sabemos, además, vas a estar en Galicia el 13 de marzo, eh? Presten atención por si queren estar nun concerto de Nando Agüeros, porque aquí saboreámoslo, chuchámoslo un pouco, como Chuchamos. diría Cuqui. Pero día 13 de marzo vas a estar aquí no Auditorio Abanca de Santiago de Compostela. En Santiago de Compostela. En Compostela, cuidado ahí Ni na máis ni capital. menos. Ni máis ni menos. Non o perderemos, eh? 13 de marzo, xa informaremos, eh? Chámanos para recordárnoslo, eh? Seguro. Pero iremos sacando as entradas. Vamos con ese restallar. Muy bien, Non a gracias. perdan, que xa verán que é un tema precioso. Turón, moitísimas gracias por estar esta noite aquí. Moitas gracias, Ángel, moitas gracias. Muchas gracias, muy amables. Absolutamente emocionados aquí en Montouto e agardo que en todos os lugares de Galicia e de Asturias e alá donde nos estén vendo en calquera rincón do mundo. O 13 de marzo en directo aquí en Abanca, en Compostela, volveremos a vivir aínda moita máis emoción con Nando Agüero. Concerto en Galicia. Gracias. 13 Qué de marzo. maravilla. Ai, que Asturias, Dios mío.